e e e, grai jaw ai kumhpa, anhte hta lu da, galoi n di, Jinghpaw laika hpe rau, chyeju dum let sharin hkam la ga. Yawng ngwipyaw simsa nga mu ga, ya hkying jan kaw na, Jinghpaw laika sharin hkaja ai lamang hpe bai hpang wa saga. Dai ni gaw Jinghpaw laika nnan hpung, laika buk a laika man 31 hte 32 kaw rawng ai hpun a lam hpe rau sha hkaja mat wa ga. Myit su ni hku na mung, ndai Jinghpaw laika, laika kanu ni, ngu jang, ga yan ni hpe grai chye hti wa sai re majaw gaw, dai ni gaw laika ni hpe pawng hti ai lam n galaw ai sha, anhte ga yan ni hpe sang lang dan ai lam hte, ga yan galu lu hti mat ai lam ni hpe rau sha hkaja mat wa ga. Hpun re, hti hkum langai, ga ntsa e hpun amyu myu tu nga ma ai. Ndai gaw amyu myu ngu ai gaw, hpun hpan grai law tu ai hpe tsun ai re ai, hpun hpan grai law nga ai hpe tsun ai re ai. Hti hkum lahkawng, hpun nkau mi gaw asi si ma ai. Ndai gaw nkau mi ngu ai gaw, hpun ni yawng hkra hte asi si ai n re ai sha, hpun nkau mi gaw asi n si ai, hpun nkau mi gaw asi si ai ngu hpe tsun mayu ai hku re ai. Hti hkum masum, hpun kaba law law tu ai shara hpe maling nga ma ai. Ndai gaw law law nga tsun ai re majaw gaw, hpun ni law law tu ai shara hpe maling nga hku re ai. Law law n tu jang gaw, shi hpe gaw maling nga na n rai nga i? Ya dai ni gaw, ndai gaw hpun kaba law law tu ai nga majaw, maling ngu ai hku re ai. Hti hkum mali, hpun hta lakung lakying law law nga ai. Ndai gaw lakung lakying nga tsun tawn da i? Ndai lakung lakying ngu ai gaw, hpun madung kaw na e, makau hkan e bai prut re na, tu kaba wa re ai hpe e, lakung lakying nga tsun ai re ai. Tsun ga nga yang gaw, ndai hpun malawng gaw, ndai lakung lakying gaw apu pu ai, ngut na me e, si ni, ndai kaw na si wa hku re ai. Hti hkum manga, hka kau e tu ai hpun gaw sit lali nga ai. Hka kau e tu ai hpun da, hka kau kaw tu ai hpun gaw da, sit lali ai ngu ai gaw, grai rai na e, namlap ni nga timung, shi gaw ahkalung rai na tsawm ai, i asit rai na tsawm taw ai hpun gaw, hka ra ai re majaw gaw, ndai hka makau kaw tu ai hpun gaw sit lali ai, sit tsawm ai, ngu na hpe e, shi tsun mayu ai ga re ai. Hti hkum kru, hpun hta hkru du masum mali dung nga ai. Ndai gaw, hkru du nga tsun da i? Hkru du ngu gaw, uhpan amyu mi re ai, dai hpe tsun mayu ai. Masum mali ngu gaw, masum kun, mali kun, manga re na kun, hkrak tup gaw, n chye ai hpe i, shanhte ni masam maram tawn ai hpe masum mali ngu na me i, tsun ai hku re ai. Hti hkum sanit, hpun shingnip hta e hki ba ai ni sa nga ma ai. Ndai gaw, hpun shingnip ngu gaw, shi gaw, hpun kaba law gaw, shi gaw shingnip grau na law law lu jaw ai i? Jan gaw, shi gaw, jan grai kahtet ai, rai timung, hpun grai kaba ai ni rai yang gaw, jan hpe shinggang ya ai. Dai rai yang gaw, shi gaw, hpun npu kaw rai jang gaw, shingnip nip ai, hpun kaba majaw i, hpun npu kaw shingnip nip ai, ngut na me i, dai shingnip, hpun shingnip kaw wa dung rai nga jang gaw, shi gaw kasi pyaw ai i? Hki ba ai ni sa nga ma ai, nga, hki ba ai ngu gaw, anhte ni grai ba hpe tsun ai i? Ba ai ngu hta mung, anhte gaw bungli galaw na ba ai, ma ni nga jang mung, kasup di na anhte gaw ba ai i? Ning re ai ten hta, ndai hpun shingnip kaw wa dung sa la rai jang, anhte ni ba hkoi ai, kahtet ai hkoi ai i, dai ni hpe tsun ai ga re ai. Hti hkum matsat, hpun sa chye nna hta hpai wa rit. Chye ai ngu gaw, anhte gaw ningwa hte chye ai hpe tsun ai. Ningwa ngu gaw, myit su ni gara hku chye rai nga jang gaw, ningwa ngu gaw, ning re ai hpe tsun ai re ai. Nhtu hte rai yang gaw, kahtam ai nga tsun ai. Ningwa hte rai yang gaw, chye ai nga tsun ai re ai. Hti hkum jahku, shaning shagu, kalang lang, hpun lap run mat ai. Hpun lap run ai, da, ndai gaw, Anhte ndai ginhtawng htawng wa sai nga jang, hpun kaw na namlap ni hkraw na me e run hkrat na, nnan bai prut wa ai, ten nga nga ai i, dai shaloi hpun lap ni shawng run mat ai, dai hpe tsun ai re ai. Hti hkum 10, nbung bung jang, hpun nkau mi kadawng taw ma ai. Kadawng ai nga jang gaw, hpun nawng galau mat ai hpe kadawng ai nga tsun ai. Ndai hpun nawng kadawng ai nga jang gaw, shi gaw nbung grai ja ai majaw, shi gaw kadawng mat ai re ai. Hti hkum 11, nye nta makau e hpun kaba langai mi tu nga ai. Ndai gaw langai mi ngu gaw, shi gaw langai nan rai taw nga i, lahkawng ma n re, shi gaw hpun kaba langai mi sha tu ai, dai hpe langai mi nga na tsun ai i, langai mi tup hkrak tu ai hpe langai mi nga re ai. Hti hkum 12, hpun katsing hpe galoi mung n mai ju ai. Katsing ngu gaw anhte n hkraw shi ai, naw madi ai, dai ni hpe katsing nga re ai. Ya, ga yan rau sha bai jawm hti yu ga i. Hpun re, hti hkum 1, ga ntsa e hpun amyu myu tu nga ma ai. Hti hkum 2, hpun nkau mi gaw asi si ma ai. Hti hkum 3, hpun kaba law law tu ai shara hpe maling nga ma ai. Hti hkum 4, hpun hta lakung laking law law nga ai. Hti hkum 5, hka kau e tu ai hpun gaw sit lali nga ai. Hti hkum 6, hpun hta hkru du masum mali dung nga ai. Hti hkum 7, hpun shingnip hta e hkyi ba ai ni sa nga ma ai. Hti hkum 8, hpun sa chye nna hta hpai wa rit. Hti hkum 9, shaning shagu kalang lang hpun lap run mat ai. Hti hkum 10, nbung bung jang hpun nkau mi kadawng taw ma ai. Hti hkum 11, nye nta makau e hpun kaba langai mi tu nga ai. Hti hkum 12, hpun katsing hpe galoi mung n mai ju ai. Dai ni na, Jinghpaw laika sharin ai lamang gaw, ndai kaw ngut sai hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Yawng sharin hkam la ga, manu shadan chye la ga, lagaw nga n mai, kaya nga n mai, gara ga de mi du dim, shata ga de mi pra dim, jai lang ga, rau hti na, bachin an myit loi mung grin lu.